premisnya selalu baru didengar saya sudah lucu, maksudnya menggelitik. Iya. Untuk kalian yang kita maksudnya yang paham menulis komedi kayaknya udah tuh kelihatan tuh Iya. Karena saya kan di Panti Jompo. Aduh, banyaknya komedi di sana. Itu maksud saya. Komis. Panti Jompo. Iya, berata ya. Banyak yang bukrok gerakan jadikan gitu stiker bener. Untuk nentuin skrip ini kan kita Iya. berangkat ke Singapura. Jadi satu orang bawa premis lah. Buat ke Singapura. Oh my god. Meetingnya bukan di Warkop Aceh. Bukan di Taduk. IMS Dia duduk Maaf, saya mau batu dulu. Tuh. Oh, itu suara super charge ya. Supernya ngapain? Apa? Turbo. Nisan. Iya. Sekali lagi batunya.